Alhamdulillah, sama-sama kita ucapkan ke hadratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam tidak lupanya juga kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu, maka marilah kita bersama-sama meneruskan daripada pengajian kita pada hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ketiga, wujud segala alam ini pada khariji, yakni pada zahir, dan dinamakan akan dia wujud dan dinamakan pula a'yan kharijah, dan dinamakan pula akan dia alam yang hadas. Dan dinamakan pula akan dia mungkin yang hadas. Dan dinamakan pula akan dia makhluk seperti firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hadis qudsi, "Kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an u'rafa fa khalaqtul khalqa fa arafani." Artinya adalah aku, ya Tuhan, seperti perbendaharaan yang tersembunyi. Maka aku kasih bahwa aku dikenal oleh hambaku. Maka aku jadikan makhluk, maka mengenal ia akan aku. Jadi Allah menjadikan makhluk supaya makhluk itu kenal dengan Allah. Dan adalah alam yang maujud pada khariji ini, yaitu ampat alam. Yang pertama, alam arwah. Alamul arwah namanya, maka dinamakan pula yaitu Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu ma khalaqallahu nuri min nuri." Artinya, permulaan yang dijadikan oleh Allah Ta'ala itu yaitu nurku daripada nurnya. Hadis Nabi. Ini hadis yang diriwayatkan oleh Abdul Razak. Musnad Abdul Razak. Ya, abah guru tadi, Musnad Abdul Razak ini ada beberapa anu kalau beberapa biji kah? 3 tahun kah, 2 tahun kah sebelum dikitab itu, 3 tahun, 3 tahun kalau kada salah, 3 tahun atau 2 tahun, hadis itu hanyar dikitab. Nah, dikitab itu, waktu dikitab, kitab itu dikurangi daripada nang aslinya. Lalu nang dikurangi itu termasuk hadis masalah nur. Nang kaya di dalam kitab Maulid lah. Makanya ada orang nang mamadahakan, wah, itu hadisnya diada-ada. Karena dipariksa di Bukhari kadada, dipariksa di dalam apa ngarannya, Muslim kadada, dipariksa dalam hadis nang anam tah, Kutubus Sittah tah, kadada. Dilihat di dalam Musnad Abdul Razak, kadada pulang. Nah, sedangkan di dalam kitab Maulid itu tulisannya hadis nang dikeluarkan, nang ditulis oleh Abdul Razak. Kalau malam tadi kita baca tadi. Ternyata kisahnya kayak itu. Sesudah ditulis kitab oleh apa, sudah ditulisakan oleh Abdul Razak ini hadis-hadis Rasulullah. Sesudah ditulis itu beberapa tahun hanyar dikitab. Nah, sudah beberapa tahun hanyar dikitab itu, ternyata waktu mencetak itu ada orang nang kada, apalah, kaya kada apa ya lawan Rasulullah. Kada handak maagungakan, kada handak maistimewakan, itu nah modelnya. Lalu ditinggalnya dalam mencitak tadi itu. Bukan anunya Abdul Razaknya meninggal, bukan. Ada nang lain nang mencitak, nang dari sidin asalnya tulisan aja. Jadi kada dapat. Jadi mun kada urang belajar ka guru nang ahli hadis, guru nang ini belajar ka guru pulang, belajar ka guru pulang, belajar ka guru, sampai urangnya nang langsung batamu Abdul Razaknya, hanyar tahu. Nah, jadi urang nang bakas belajar nang tahu. Guru belajar sidin lawan misalnya guru nang Sya'rani, nang muhaddis lah. Nah, sidin belajar dengan sebab sidin tu kan dikenal dengan muhaddis atau guru Sarwani Abdan. Ya, guru Sekumpul bari, guru Seman pun gin, mun dikatakan muhaddis tu bisa jua. Karena sidin 6 tahun nang malulu spesial siang malam mengaji hadis saja. Cuma kan guru Seman memandang nang sudah dikenal ahli hadis di Martapura tu Gunung Sya'rani, kada mau sidin. Kada mau banar. Lalu sidin membuka, ya, ibarat anu tu, menutupi dengan banyak mengajar ilmu alat. Ya, ke pembahasan kitab tu alat bukahnya. Ada guru Sya'rani tatuha pada sidin. Nah, abah guru tu sidin kan belajar kepada orang-orang nang ahli-ahli. Di antaranya guru sidin nang muhaddis, Tuan Guru Haji Anang Sya'rani. Di antaranya lagi guru muhaddis wa mufassir, Guru Sya'rani itu kan. Di antaranya lagi guru Sarwani Abdan Bangil. Nah, itu jua toh. Nah, jadi sidin dapat dari guru sidin penjelasan itu hadis. Memang musnadnya Abdul Razak itu nang asli tulisan sidin ada. Berapa tahun jar sidin, guru sidin tu, tahu guru sidin mana kah, guru Bangil kah, guru Sya'rani misalnya gitu lah. 19 tahun hanyar terdapat nang aslinya itu musnad Abdul Razak. Dilihatnya nang citakan kadada. 19 tahun sidin mencari itu hanyar terdapat nang aslinya, dasar ada tulisannya hadis Nur tadi. Nah, ini perlu jua tahu. Karena kan banyak orang nang masalah tadi nang sakadar mandalami di buku haja, di kitab haja tah, dipadahakannya kadada itu hadis. Lalu dianggap maudhu, diada-ada. Dianggap hadis itu maada-ada. Karena dilihat di dalam kitabnya kadada. Oh, ternyata ada. Di mana adanya? Oh, kepada orang nang bakas belajar. 3 tahun, nah, 2 tahun masih nyambat. Sesudah ditulis tu dicetak. Nah, dalam dicetak tu sekalinya kurang. Cari nang aslinya, 19 tahun hanyar terdapat nang aslinya. Guru bahari mencari, guru paguruan sidin, sidin bahari mencari. Kata urang tu manuskrip bah nang aslinya bah. Nah. Ya kaitu, kitab tu apalagi mun nang hati-hati banar kaluar nang kita tu nukar-nukar, kita kada madahkan di mana, siapa pang lah urang manambahi. Kalu nang dikaluarakan misalnya kita nukar kitab tu di Makkah, nah itu hadis misalnya. Nukar di Makkah kitab tu, Bukharinya kah, Muslimnya kah. Tu harus diitihi dulu siapa nang mensyarahkannya, kaluaran mana. Ya kena ada di situ nang di apa ngarannya, nang disyarahkan dengan pemahaman nang kada setuju dengan cara pemahaman ahlu sunnah. Jadi kada kawa jua lagi tadi mun kada belajar kepada nang bujur-bujur ahlinya. 19 tahun sidin guru sidin mencari itu kitab. Kada sampat minta bahari, ada di Habib Tahir, Habib Tahir Al-Qat. Ada sidin tuh menulis masalah hadis Nur tuh ada dengan sanadnya, dengan apanya. Nah, itu kan sidin mengaji di mana? Mengaji di kah di Syekh Muhammad Alwi Al-Mekki nang dikenal dengan muhaddis Haramain. Itu artinya generasi nang tadudi nih ada jua kaya itu mamadahakan kaya itu. Nang bahari itu dasar mengatakan sahih jua. Siapa nang bahari nenek? Nang belajar. Nah, nang tadudi ni pang urang nang ahlinya jua. Ya. Saya akan sempat minta dahulu lawan sidin anunya tah, kitabnya. Karena kan kada mungkin sekelas Habib Ali itu, Habib Ali Sahibul Maulid nang wali besar ini, kada mungkin nang manulis nang kada jelas. Jadi makanya semestinya kita apabilanya mendengar fatwa atau cara di urang itu mulai bahari ada, kada perlu menyalahkan, paling dicari di mana dasarnya. Kalau kita kada sampat takaji nang di urang tu, sakalinya dasar ada. Nah, ini banyak nang kaya ini kadang-kadang. Oh, itu kada boleh, ya haram ya. Disuruh urang tu adat mulai bahari nang kaya itu, ibadahnya ada atau cara agama nang kaya itu di kampung. Kaina dahulu pelajari dahulu. Jangan badahulu mamponis salah. Jangan.